Joto Bru khupor nai tongnai rao no hambai, aini mung khe bo Joel Reang. Nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel, tini 16 September wo bo chini Bru khrouhtham, police, Tripura police ni buskang wo surrender rimo rao ni kautma rao khupor rao no tui ye tini bo video salai nai, nrao video no pai ri nai di. Tini ni khupor khe chini Bru brung brouh khrouhtham miya Wednesday 15 September wo Tripura police ni buskang wo surrender ri phai mi. Khe abo Bru, chini Bru khrouhtham rao ni mmung rao khe poila khe bo Olindro Reang, bini borsi khe bo borsi 35, bini para khe bo Ujan Gosiram para, North Tripura. Khe tre keha ni mmung khe bo Onida Reang, bini para khe bo Joymoni para, bini borsi khe bo borsi 37 borsi ba. Akhe tre keha khe bo Drao Kumar Reang, bini para khe bo Anando Bazar, Khasithai para, khe bini borsi rao khe bo borsi 37. Bo brao khrouhtham miya 15 September, Wednesday, Budbar wo brao Tripura police ni buskang wo pistol kongha, akhe guli kobroi koba bera ye brao surrender ri phai mi. Khe bo brao surrender ri phai thing yo brao khe bo Bangladesh ni Rangamati district ni Jupui camp aro ni khaih ye brao surrender ri phai mi sei. Khe brao surrender ri phaimo khe kmang baoh ye hing khe brao samo ni dei yo ong khe, brao no, brao brung brouh ha tong phuh wo brao siha brao no feel yagmo, ma hing sa ye feel yag phi hing khe, chung bo brung brouh ha ye relaima tongmo le chini Tripura no phiouh ma baoh panda wo, chini Tripura ni independence ni baoh ye se chung le relaima tong se, are hing sa ye feel ye tong yag mi brao no. Akhe blung blung walong walong ma chá ya ma nung ya khe, somoi somoi le tui khoha nungwi pho ma tong ou, akhe mai ma chá ya ma tongmo se bang ou brao blung blung berai ye. Abo brao si ye, akhe rangkhau poicha taoh khe kmam ye brao tongpaimo ni baoh panda wo brao surrender ri phai mi are hing saphi ou. Khe brao blung brouh hahmo khe 2019 ni Bangladesh ni keha NLFT camp, blung brouh ni camp wo se brao blung brouh NLFT yo join ri ou are hing sa ou. Hing khe 2019 ching yo khe 2019, 2020, 21 borsi noi sei, brao borsi noi blung brouh wo hah ye brao taoh wo surrender ri phai ha. Khe bo chini Bru blung brouh khrouhtham rao, brao blung brouh hah ye je brao khaukchuimo, khaukpeihmo no si ye, akhe brao no feel ye tong yag mi, chini Tripura no phiouh yag man baoh panda wo, chini Tripura ni independence ni baoh panda wo chung le relaima tong se hing sa ye brao no feel ye tong yag mi hing ye brao bchimo, bo ba bchi kromo de na, brao bchimo right de nrao tola wo comment rao khe di, akhe bo video no share rao pho khe khruh di, bo ni nrao article nai mi nai, The Indian Express ni article, 15 September wo publish khemo article rao wo, akhe malai phi na tre keha video wo, ha manang ni khupor rao no tui ye uchih chung salai phi na.